Merhaba sevgili dostlar, ben Emine Baran. Bu videomuzun konusu akıl sağlığımız. Akıl sağlığımız yerinde mi, değil mi? Aklımızı ne kadar kullanıyoruz? Aklımıza ne kadar güveniyoruz? Ve hayatta ne kadar çok çabalayıp aslında çabalarımızın, emeklerimizin sonucunu alıyor muyuz, almıyor muyuz? Biraz bu konulara değineceğim. Çünkü çok önemli bir konu. O kadar emek veriyorum, o kadar çabalıyorum ama bir arpa boyu yol gidemiyorum diyorsanız, aklım çok karışık, beyin sisi yaşıyorum, zekamı kullanamıyorum diyor iseniz, hayatımda bereket yok, kazançlarımı bir alanda toplayamıyorum, varlığımı büyütemiyorum diyorsanız, işte hepsine aslında çözüm üretecek bir video geliyor. Bu videoyu kaçırmayın sevgili dostlar. Şimdi sevgili canlarım, hepimizin eşsiz bir yeteneği, hayata yapmaya geldiği çok önemli görevi ve misyonu var. Zaten bizim dünyaya gelme sebebimiz o görev ve misyonlar. Dolayısıyla biz buradan ne kadar çok uzaklaşıyoruz, işte hayat enerjisi musluğunu kısıyor. Hem zekamız parlayamıyor, hem bedenimiz ne kadar çalışırsak çalışalım istediğimiz sonucu alamıyoruz. Çok yoruluyor. Tükenmişlik sendromuyla karşı karşıya kalıyoruz ve bıkkınlık, bezginlik, keyifsizlik, mutsuzluk diz boyu gidiyor. Sonra da onu bastıralım diye ya yemekten acısını çıkartıyoruz, ya dengesiz ilişkiler kurarak, bir şeyleri sürekli tüketerek o alanı kapatmaya çalışıyoruz. Hepimiz eşsiz, hepimiz çok zeki, hepimiz sadece kendimizin olduğu konuda bir numarayız, tapız. Dolayısıyla o bir numara olduğumuz yeri çok iyi gösteremediğimiz, çok iyi anlayamadığımız ve oraya bir alan açmadığımız için ne oluyoruz? Mahvoluyoruz, tükeniyoruz, değersizleşiyoruz. 3 paralık, 3 kuruşluk, hatta bunu da çoğu zaman söylüyoruz, ya benden daha aşağıda ama niye o orada, ya da benden daha iyi değil ama neden onu hak ediyor gibi sorgulamaların içinde kalıyoruz. Şimdi buradaki sır, sen neden geldiğini unuttun, kim olduğunu unuttun sevgili dostum. Kim olduğunu bulduğunda, kim olduğunu fark ettiğinde muazzam bir şekilde zekan da parlayacak, enerjin de parlayacak, kendin de parlayacaksın. Hem de bereketin ve bolluğun inanılmaz şekilde taşıp akacaktır. Liyakatsizlik çok doğru. Ama bu liyakatsizlik sevgili dostum, çok güzel yazmışsınız. Önce kendimize başlayan bir liyakatsizlikten geliyor. Bunu unutmayalım. Toplumsal bir şeyden bahsetmiyorum. Sen kendi liyakatını nerede bıraktın? Nerede toplum baskısından? Nerede alkış onay bağımlılığından? Nerede ay beni yanlış anlarlar, ay beni eleştirirler korkundan, ya da kendine neyi hak görmediğinde, suçlu gördüğünde o duygunun altında ezilerek kendinden koptun. Olayın özü, kendinden koptuğun her an, kendinden uzaklaştığın her an liyakatsizliğe kaçıyorsun ve bu da senden para olarak, sağlık olarak, emek olarak alınıyor. Kendine sadık olduğunda hayat da sana sadık oluyor. Şimdi sevgili dostlar, şurayı anlamanızı istiyorum. İşte beyin sisi yaşıyorum, aklım çalışmıyor, bu konuyu çözemiyorum. Ya bir şeyler bulanıyor, kendimi ifade edemiyorum, konuşmam dahi bozuluyor dediğiniz alanlar aslında kendiniz olmadığınız alanlar. Çok fazla kopya, çok fazla çakmada kaldığınız bir alanda var olmak için çok çabalarsınız. Emek verseniz bile böyle çok zor yol yürürsünüz. Ama kişi kendi olduğu alanda, kendini var etmeye geldiği alanda durdurulmaz olur. Oraya yüklediği anlam, mana, emek, çaba artık onun için çalışmaktan çıkar, ibadete döner. Bunu unutmayın. Yani püf noktası, rüzgarı önüne mi alacaksın, rüzgarı arkana mı alacaksın? Rüzgarı arkana almak için ve varacağın noktaya çok hızlı, çok keyifli, çok bereketli varmak için, zaten varışta yok, yolculuk var biliyorsunuz. Ama bu hayat serüveninden çok üst noktada tatmin ve tap almak için rüzgarı arkanıza almanız gerekiyor. Bunun da %80'i sevgili canlarım, kendinin ne için geldiğini, ne için yaratıldığını bulmaya ve bilmeye kalıyor. Aslında dünyaya gelişteki en büyük sınava alanımız kendimizin oluş halini bulmak. Dolayısıyla ben burada zaten hayat mimarlığı ile destek sağlıyorum. Bu konuda söyleyeyim. Çok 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 önemli. Sen %80 kendini bulduğunda %20 artık emek kısmına kalıyor. Ama sen kendini bulamadığında, %20, %10 kendini bulduğunda hayatta %80 emekle, çaba ile bir yerlere varmaya çalışıyorsun. Ve günün sonunda zaten kendin olamadığın her şey hak görmediğin için de bir şekilde senden
alınıyor. Çok rahat gönderiyorsun, çok rahat bırakıyorsun. Kendin olduğun ve oraya böyle isminden daha net bir şekilde bildiğin, ne olduğunu bildiğin halini, olma halini bulduğunda artık çaba gidiyor. Çalışma diye bir şey kalmıyor. Çalışmış olmuyorsun zaten, emek vermiş olmuyorsun. Kendi olma halinden muazzam bir etki, enerji, sinerji etrafa yayılıyor. Kendi bulma halin için birçok metotla çalışıyorum. Özellikle bilinçaltı metotları. Orası o kadar örtülü ki sevgili dostlar. Tahminimizden daha da örtülü, tahmin edebileceğinizden daha da üstü kapatılmış. Çünkü içine doğduğumuz dünya ve özellikle bizim ülkemiz kendi olma hikayemizi budayan bir ülke maalesef. Ama şunu da söyleyeyim, biz bu alanı seçtiysek, bu ülkeyi seçtiysek veya bu yaşam kültür alanında var olmaya geldiysek aslında biz hepimiz kendini bulma savaşçılarıyız. Bunu da unutmayalım. Bunu da bile isteye geliyoruz. Ve burada başkalarına da bu konularda örnek olmak adına aslında benim neslim, belki birkaç nesil yukarısı, birkaç nesil aşağısı önemli savaş, mücadele veren bir nesil oluyoruz. En büyük sorunumuz zaten kendi olamama halimiz, kendini bulamama halimiz. En otantik, en gerçek, en hakiki yeri bulduğun an, zaten puzzle'daki yerini bulduğun için sana rağmen akıyor hayat. Ama hayat akamıyorsa, hayatla ilgili bir sorunun varsa, tıkanıklıkların, blokajların, hastalıkların, bereketsizliklerin, işte çok borçlanıyorum, toparlayamıyorum, kariyerde istediğim noktaya gelemiyorum, ailemle ilişki kötü, eşim, partnerim, sevgilimle bir türlü anlaşamıyorum veya yalnızım, birini istiyorum ama kimseye güvenemiyorum diyorsan tek sorun yine senin kendi yerini, hayattaki pozisyonunu, asıl görevini, misyonunu bulmamakla alakalı. Sen orayı bulduğunda zaten sana rağmen akan bir hayat oluyor. Muazzam bir tatmin almaya başlıyorsun. Tatmin arttıkça da yaşam enerjin artıyor. Gerçek zekan, gerçek dahiliğin, sorun çözen o en eşsiz halin, gerçek liderliğin ortaya çıkıyor. Evet, geçmişte yaşamak, bilinçaltı ile ilgili konularda zaten orası çok kilit nokta. Tamamen bilincimiz bizim kilit noktamız sevgili dostlar. Bunu unutmayalım. Çevre baskısı vesaire, bu da zaten kendini bul diye bu dünya düzleminde bize kurulmuş aslında tuzaklar. Ama şunu da unutmayalım. Hayatın hakikatini çok net algılamadığımız için sanki çevreyi, sanki başkalarını zararlıymış, öcüymüş gibi görüyoruz. Çünkü şunu çok altını çizmek istiyorum sevgili dostlar. Hayatın hakikati gereği hepimizin artı ve eksileri, bazen yokuşun düz olacağı, bazen böyle tırmanışa geçeceğimiz zamanlar olacak. Bu sinerjiyi, bu döngüyü anlayamadığımız için her şeyi kötü, tukaka, öcü gibi görmeyeceğiz. Zaten bilincimizle çalışarak benim en çok yapmaya çalıştığım şey rehberliklerimde o bilinçle çalışarak oraya koyulmuş taş gibi gördüğü şeyi, kısıtlandığı zannettiği şeyi, baskı gibi algıladığı şeyi ona şöyle önüne bir güzel açmak ve oradaki hazineleri almasına böyle rehberlik ederek ilerliyorum. Çünkü her şey kötü değildir. Her şey de çok mükemmel değildir. Bunu anlamadığımız sürece çok fazla dayak yeriz. Bunu unutmayalım. Bazen bir onayın bağımlılığında belki 3 yaşında, belki 7 yaşında, belki 10 yaşında birinden aldığın bir onay o kadar bağımlı hale getirebilir ki seni bir ömür kendin olmayan bir hayatı yaşayıp 40'lara 50'lere bu kırılmalara vardığımız, özellikle bu 30'lar 40'lar 50 yaşlar ki 60 yaş çok büyük bir kırılmadır. Burada gerçekle artık yüzleşmeye başlarız. Ay o çok onay, muazzam beni sevdi ya, nasıl destekledi dediğimiz şey kendimizi bizden koparan önemli bir adım olabilir. Bunu unutmayın. Yani her zaman yergi, her zaman kızmak, her zaman engellenmek falan seni kendinden koparmıyor. Asıl seni kendinden koparan şeyler daha böyle şekerli sunulan, işte tatlı sunulan şeyler. Buraya dikkat çekmeni istiyorum. Bağımlı olma hali yaratan enerjiler, asıl en çok bizi koparan enerjiler. Çok dikkatli dinleyin sevgili canlar. Burada çok önemli bir şey anlatıyorum. Bizi kendimiz olmaktan alıkoyan en büyük durumlar aslında çoğu zaman bağımlılık oluşturan onay beklentimiz. Ben içeride yeterli değilim. Beni yeterli görüyor ama orası senin durman gereken yer değil ki. Orası senin yeterli olman gereken yer değil ki. Çok dikkat, şeytan çok büyük tuzaklar kuruyor insanın egosuna, en küçük yaştan başlayarak gerçekliğimizden koparılan bir alana geçiş yapıyoruz. Dolayısıyla
nasıl bir yere doğdun, anne karnı hikayen, anne karnından sonra o 0-3 yaş, 0-7 yaş nasıl etkileşimlerin içindeydin? Buralar o kadar kıymetli ki kendimizden koptuğumuz o alan zaten 0-3 yaşından sonra başlıyor. Burada orijin hikayen, senin geliştirdiğin, sana rağmen gelişen hikayeleri okumak, işte bilincinde bu nöronları dönüştürmek çok önemli. Kendini bulmanın en güzel yolu zaten rehberliğimde büyük bir alana şöyle bir projeksiyon tutmak. Dolayısıyla burada bağımlılıklardan kurtulmak, yergilerin asıl anlamlarını anlamak seni şöyle bir sırat-ı müstakim kendi hizana getiren enerjiye getirdiğimizde ne oluyor zaten? Hayat şakır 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 akmaya başlıyor. Sana rağmen akmaya başlıyor. İşin güzel tarafı bu. Bu alanları dönüştürdüğünde sana rağmen gelişim başlıyor. Yoksa kendin olmadığın bir yerde böyle hem güdük hem büyüyemeyen hem böyle duygusal devinimlerin içinde, problemlerin içinde kalıp gidiyorsun. Bir ömür boşa mı geçti yahu? Tüh yahu, işte burada başlıyor. Yani oradaki en büyük pişmanlık yaşanırken kendin olamama hali, kendi görevini, kendi misyonunu, kendi yeteneklerini gösterememe hali. Kendini gösterdiğin her an gerçekten özünde, hakikatinde senin gerçek çıplaklığınla o yalın, net, Allah'ın sana böyle orijinal indirdiği o yeteneklerini gösterdiğin anda zaten sevgili dostum çalışmak diye bir şey kalmıyor. Çabalamak diye bir şey kalmıyor. Zaten orası senin ibadethanen haline dönüyor. En büyük ritüelin orası oluyor. Gözün hiçbir şey görmüyor ve sen orada kendini tam bulduğun ve sisteme bunu vermeye başladığın, bahşettiğin anda zaten merkezlendiğin için bütün dünya senin etrafında dönmeye başlıyor. O seni engelleyenler, yok hayır diyenler, bilmem ne diyenler yolundan birer birer çekiliyor. Çünkü sen ilahi olan bağını ortaya koyduğunda o ilahın, o büyük yaratıcımız, o Rabbimiz senin için bütün engelleri yolundan şöyle tık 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 çekiyor. Diyor ki şimdi yola geldi, kendine geldi, hizaya geldi. Hadi bakalım gir cennetine diyor. Cennetine girmek bu dünyada kendini %100 bulmakla ilgilidir. Bunu unutma, altını tekrar çiziyorum. Lütfen çok iyi dinle. Bu dünyada kendi cennetine ulaşmak, kim olduğunu, ne olduğunu net bir şekilde bilmekle ilgilidir. Burayı bilmek için de çok realist bakman gerekiyor. Duygu devinimleri, vıcık vıcık bu, bağımlılıklar, onay bağımlılığı, yok bana kızacaklar mı? Buralardan bütün tabuları yıkarak, bütün ortaya koyduğun o yapay ilahlarını yıkarak ilerleyebilirsin. Gerçekten net bir halde kendinle %100 barışabildiğin, kendini %100 kucakladığın anda zaten durdurulmaz oluyorsun. Hayat zaten sana böyle Allah'ın yarattığı o sistem şakır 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 açılıyor. Lütfen bu dediklerimi çok iyi dinle. Eğer zekanı parlatmak, mükemmel bir bilince, mükemmel bir zihin akışına, mükemmel bir ana, hayatın her alanlarında tatmine ulaşmak istiyorsan tek bir yolu var. Kendini %100 bulman, kendini %100 yaşaman. Çünkü dünyaya gelmenin tek bir sebebi vardı. Kendin olmak, kendi yeteneklerine, kendi alanına, kendi misyonuna sahip çıkmak. O alana sahip çıkmadığın zaman, o alanı koruyamadığın zaman, burası benim köşem, benim bahçem, burası benim oyun alanım demediğin zaman başkaları oraya giriyor ve darma duman ediyor. Senin bahçeni, bağını ne yapıyor? Bir çöplüğe çeviriyor. Kendi alanını korumadığın, tutmadığın, o alana özen göstermediğin, daha doğrusu zaten o alanın senin olduğunu bile bilmeden yaşadığın zaman çok fazla üzerimde baskı var. O karışıyor, bu karışıyor, buna söz geçiremiyorum, bu şöyle diyor, bu böyle diyor. Kurban bilincinde yaşıyorsun. Zaten yapacağın şey senin o alanına, o köşeye sahip çıkman. Bak başkasınınki değil. Başkasının köşesine gidersin ancak köşesinde eşinirsin. Çünkü o zaten hayat amacını, o misyonunu gerçekleştiriyor. O kendi bahçesinin, bağının güzelleştiriyor. O cennetine girmiş. Sen kendi yolunu bulamamışsın. Sen kendi cennet kapını bulamamışsın. Her şey de sevgili arkadaşlar şu an bu andan başlıyor. Yani vefat ettikten sonra işte bu bedeni bırakıp ruh başka bir yolculuğa çıktıktan sonra ve geçmişte getirdiğim bütün anılar, yani geçmiş ve geleceğin şu anda değişiyor ve dönüşüyor. Sen ancak şu anda şu bedenli, şu bilinçli halinde
oraya ve oraya sirayet edebiliyorsun. Ama bunu burada yapıyorsun. Kendi alanını bularak yapıyorsun. Başkasının hayatı değil, başkasının kopyası değil, başkasının çakması değil. Sadece kendi olma halinde ancak cennet yaratabilirsin. Bunu unutma. Cenneti var edebilirsin. Bazı böyle çok arkadaşlarım uyarıyor, işte yaratabilir misin? Yaratmak kelimesini çok kullanma. Yaratıcılık Allah'a ait. Burada şunu da söyleyeyim. Yaratım ifadesi zaten benden çıkan bir ifade değil. Benim üzerimden Allah zaten var ediyor. Senin üzerinden Allah zaten yaratıyor. Burada küçük ben olan taraf yaratmıyor. Küçük ego, küçük Emine yaratmıyor. Zaten onu akıtan Allah orada senin üzerinden yaratımı gerçekleştiriyor. Kendin olmadığın, ne için geldiğini bilmediğin, misyonunu fark etmediğin her an kendine, yaratıcına, sisteme ihanet ediyorsun. Sonra da bu neden benim başıma geldi? Bu niye benim başıma geldi diyorsun. Çünkü çok fazla ilahçıklar edinmişsin. Çok fazla tabular edinmişsin. O tabular günün birinde ne yapıyor? Bacağına dolanıyor. Bu olay bağımlılığı oluyor. Biri bir şeyler korkusu oluyor. Biri aman bana aferin desinler bilmem neye oluyor. Çok fazla madde dünyanın o takıntısında fazla bir şeyler edineyim falan. Kendinden vazgeçiş hali aslında bereketsizlik getiriyor. Oradan edineceğin, kendin olmadan edineceğin şey zorlayarak 3 kuruşsa kendi varlığında çok emek harcamadan, çünkü orada emek harcamış olmuyorsun, ibadet etmiş, kendi halinden üretmiş, coşkulu bir halde varlık değer üretiyorsun ya, işte o halde o 3 değil 10, 100, 1 milyon oluyor sevgili dostum. Dolayısıyla kendi varlığına güvendiğin ve derinleştiğin her an cennettesin, berekettesin, bolluktasın. Kendini ihmal ettiğin, ihanet ettiğin, görev yerinde durmadığın her anda ne yapıyorsun? Sıkıntıda, problemdesin. Bunu unutma. Dehanı iyileştirmek, zihinsel aklını, bedensel zekanı, bedensel bütünlüğünü, hayatının her alanını çok iyi hale getirmek için tek bir kural var. Kendin olma, kendini bulma yolculuğun. Bu da o kadar kolay değil. Çünkü çok fazla karmik, çok fazla böyle beynimizde çarpık, çok fazla hikayeyle dolmuş, o saf temiz sayfayı karalamış çok fazla 0-7 yaş arası özellikle ve sonrasında da katlanarak ilerleyen durumumuz var. Oraları bir şöyle aydınlatmadan, oradaki takozları, oradaki çakılları böyle kaldırmadan, kendi üzerimizdeki o ağırlıkları kaldırmadan çok da kim olduğumuzu anlayamıyoruz. O yüzden ben en çok bu konuda, bu alanda görev yapıyorum. Özellikle bilinçaltı, bilinçüstü, yaşam örgüsü, sizin bütün hikayenizde ne var ne yok bir yaşam mimarı olarak, bir yaşam mimarisi sunuyorum ki size en temele kendinizi koyarak zaten sonrasında inanılmaz bir ilerleyişle hayatınızı tatmin yaşamış oluyorsunuz. O yüzden ben buradayım. Desteğim ve rehberliğimle sevgili canlarım. Kendiniz olma yolculuğunuz konusunda tekrar uyarıyorum. Diyorum ki kendi olan cennetini bulur. Kendi bahçesinde olan, kendi bahçesini cennet yapan zaten kendi alanına kimseyi de sokmaz. Kimse de girmez. O yüzden buralara çok dikkatli kulak verin diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yayınlarım devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.